Efrînê hêdariyê diçînê. Roman rasteqîn e, rastiya tiştê di Efrînê dibû ca pîrejina Efrînî ca Doktor Semîr. Spas ji wê re ji ber heta Efrînê û spas ji Doktor Semîr re ji ber ew jî gelekî mir westiya zanyarî ca wî dida wî û wî dida min. Yanî waqiî bi erebî roman waqiî tişkî ille xeyalê ka ê nivîskar wê tê de hebe lê tişkî ne rast di romanê tune. Wek ehdas didan me belkî du sala pê mijûl bû, du sal kêm zêde wilo bû. Ew pîrejinaya çi dibû li Efrînê? Taban ew li Efrînê dijî heta îro. Dida layê xwe, layê wê dida min. Wextê min fikre ji doktor got em cîranê hev in sodira. Kêfxweş bû, wala baş romanek ser camê çêbî ji ma zê na yanî. Lê bi rastî westiya. Yanî ne ne tim hebû, telefon ne tim hebû. Ew westiya. Bêtir jî spas jê re û spas ji pîrejina Efrînê re. Em ê roman yanî rewşa Efrînê îcar min gelek tiştê dîrokî bi rastî xistinê. Ew jî rastiya dîroknasa çi ji ser Efrînê gotî, çi tê de yî, çi min ew jî xistiye. Yê xwendinî çend mirovan xwendinê Kurdistanê pir jê razî bûn. Ji ber ku yanî ana mamoste Fehed tiştek got, ne di helbestê tenê de nivîskar wextê bixwîne bi tişkî ne tune bitêne, yanî tu tişkî ji vê pirtûkê wernegire, yanî sedema wê çi ye? Gerek hebe. Zanyarî sed sefhe min çêkirine ew jî yanî bi şêwira pir nivîskarên romanê. Gotin tu dirêj bike taban roman nivîskar nivîsan kar bi 200 sefhe kar bi 300 yanî mesela nivîsandina edebî kar dirêj be. Hevokekê bi çar gotina ez karim çareser bikim û ez karim bikim di xêz, ez karim bikim sê xêz pê nivîsim yanî ava kar karê nivîskar. Lê midaxitan yanî yê bixwîne her û pelek tiştek yanî divê tişkî jê were kirin. Mebesta min jê roman wê wek belgekirinekê di vê merhela dîrokî de ava dagirkeriya Efrînê ji 2020 heta 22 teqrîben min belge kiriye çi çêdibû bi devê pîrejên Efrînê li nav bi wê rê dijiya. Terazoya helbesta kurdî Helbesta kurdî wek wek em tev dizanin mamoste Adnan danasînek wilo bi kurtasî got, Helbest mirovek hestê xwe dirjîne ser vê rûpela spî bi awayekî. Lê gerek îca bêtir ji ji nivîskara tê xwestin û ji helbestvana tê xwestin dîroka helbesta kurdî çi ye? Ji ku hat helbest? Em giş zanin hestek û tê rijandin. Bi çi zimanî, bi çi derbirînek wê bê rijandin? Ji cumhûrekî re, ji kesa re yê ne ji xwe dinivîsî. Lê bingeh ji ku hat? Helbest ji ku hatiye? Kê pêşî pê danî? Çi cureyê wê hene? Gelek pirs hene, mixabin em nizanin. Em helbestvan nizan wê wê xelk yanî xelkê me kurd tew wê nizan. Helbesta kurdî destpêka a gihayî destê me ji hezar sala 1000 mîladî îro di nav destê me de heye Elî Herîrî. Yanî wek kevnetirîn helbesta gihayî me Em navê dîroka helbesta kurdî 1000 sal na. Lê a gihayî me tev em heta îro jê em nebûn welat. Yanî kultura me tê perçiqandin heta îro. Tim ez dibêjim em di nav ereban dijîn. Ereb derewan nedikin an em em sax in derewan dikin. Lê tarîx çilo? Tarîx yanî tekez gotinek rast e. Gotinek ji ber ku wan dewletê wan ji sedê sala de wê tarîxa min ew de ye. Îro ez li nav wî min divê tu tune. Ji mir divê tu ereb. Ji mir gotin, ji Enes gotin tu ereb. Ê wê ji tarîxa min çi bike? Yanî tiştekî hayê me berî hezar sal bike. Pirtûk min gelek şirovekekî helbest çi ye, cureyên helbestê çi ne ana Ednan wilo bi pirsek niza kê jê kir mamosteyekî helbesta nûjen çilo em zanin cuda bikin ev helbest ya gotar e wek nimûne ya roman ya çîrok çîrokek kurte çîrok. Mixabin dezgehê me yê fermî dezgehê ê ê taybet ê mutexesis di vê meseleyê de hîn tune. Ew dewlet çêdike, dewleta me tune. Lê mixabiniya din em wek kesayetî jî em tê naxebitin. Yanî ez ê helbestê deynim, ez mam helbestvan. Te dîwanek çêbû di do, sê, çar, pênc, di dû digere. Di dû digere tu tiştekî bikî. Bi taybet îro derfet ji me re hatiye. Yanî em Kurd in, dewleta me tune, em di bin da çar dewletê dagirker in. Lê ana beşekî pir mezin ji me derketî Ewropa. Azadiyek mutleq li cem me. Ez karim mejiyê min, ez di çi mijûl bim, di çi biafirînim, ez ê bikim. Çima em ser xwe îca nasekinin? Ev pirtûka ev mijarek ji min problem e ez ser sekînim. Helbesta kurdî wek Fatiha Kwîra kurd dibêjin. Me ji hevdû girtî helbest min di 88 de Ednan di 84 de. Bedîa di heşteyê de ye. Me jin ka girt. Çilo me girt wek Fatiha Pîran. Çar carî bixwîn. Hestek taban bi mir heye, hestek bê helbestvan ekîd wê hebe. Lê bingeh çilo ez fêrî vê helbestê bûm guhên din. Tenê guh bû. Min ser wê weznê, ser wê terazoyê min jî wek wek xêrî. Lê helbest di rastiya xwe de ne ev. Şert û mercê wê hene. Ne yek in a kurdî taban. Îşê me ji a kesî tune. Helbesta kurdî pirsek heye min bi dehê caran min dipirsî çilo ez karim fê ez karim fêrî helbesta kurdî bibim ne bi riya xwe tune. A erebî Ez mamosteyê zimanê erebî bûm, yanî bi zimanê erebî. Li cem wan tiştek hebû navê tefîlat û tiştek hebû navê hûr. Ev behraya ev tefîlatê wê mustefilun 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 behr الطويلة Semîr tu dixwaz bi elm helbestê yanî li cem te heyî peyda dibe e wer xwe vê behrê bibeliş bi behrê mustefilûn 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 gotinekê bû li ser wezna mustefilûn sê carî û dirêj bû bi tiştekî akademî tê helbestek erebî deyî ser Wezna behrekê û tê pê diherin bik muelleqê. A kurdî tune bû. Me bi guh tenê guhdar dikir û me digirt û me îca wek me got helbesta kurdî wek helbestê diniyê tevdî. A kevnetirîn helbest a terazokirî navê. Terazokirî a wek a erebay tefîl e. Yanî bi rêk û pêkê kurt êkê ji helbestê fêr dikin baş in jimarek gelkî baş şemsên genc û baş. Min dixwest hema helbestvanek bin maşallah tu şeş helbestvan. Ji grûpa di nav dinyê de Ji wan re tê gotin grûpa kurt û dirêj, kurdî, erebî, farisî, Sensekrîtî û Yonaniya kevn. Ev her 5 ziman bingeha helbesta wan yek e. Di vê pirtûkê de me xuya kiriye dîroka helbestê çi, şert û mercê yê çi û cûreyê wê çi. Cûreyê helbesta kurdî me got ji di dîrokê de helbesta terazokirî eva mijara vê pirtûkê çawa ez karim xêrî xwe fêrî helbestê bikim. Bi dû de ji sedemin wek ana helbestvanekî me got ku a klasîkî min dî ku yanî wek li dane û ne wek helbestî min çap nekir tev heyî reşnivîs heyî. Lawaz nerîna min wek nivîskar wek helbestvan lawaziya serdema sala sedsaliya bîsta lawaziya helbestvan. Taban ana fewren xasê helbestvan çekexwîn hat bîra, tîrêj hat bîra, bi erebî bê fetahil şuara el kurd û di wê serdemê û ez dibêm lawazî ka çilo çi Şikenandin ji dêvla terazoya helbesta kurdî bi rêkûpêk kurt dibin kurt di gitu mueleqê deyîn û dirêj dibin dirêj di gitu mueleqê deyîn kirin movik navê kirin helbesta movika bingehê her dua tîpên dengdêr hurûfê sewtî lê ji lawaziyê kirin herfa sewtî bê kurt û dirêj. Sê tîpên kurt di zimanê kurdî de hene û 5 jî dirêj hene. Di helbesta terazokirî de tîpa dirêj di bin a dirêj de, a kurt di bin a kurt de. A movkê çilo kirin bo ne gelkî gerekê. Helbest çend move, çend kî tê de, çend herfê sewtî ne herfa sewtî herfa sewtî mû hêna kurt û dirêj nav hevdû xistin. Kurdistanê Kurdistan nimûne strana Şivanperwer deng veda her çar perçê Kurdistan. Wek helbestê nerme helbest. Navê çêna helbesta movkar. Lê xweş û deng veda û cureya siya gelek ji helbestvana nimûne Mamoste Adnan ku ew jî ne helbest yanî ne ne helbestê têra min a ez hur im helbesta azad çi helbesta azad gelek helbestvanî me navdar navê kirin helbesta serbilkan. Wilo gotinek amûdî, gotinek gelerî serbeldayî yanî bê rêk û pêk, yanî bê sînor, yanî bê şert û merc. Hene nifşekî neh îca li wê jî bo ew jî îca têra me. Hayko çi ye? Hayko sê satr in. Wek ev dîskê metbût 15 gotina, 17 gotina didaxitîn sê satr in. Navê kin Hayko ji dibêjin ji yaban derket. Ket kura erdî kişî yek ji miletek bi wê jî datîn û ana helbestvanê taybet bi Hayko pir in. Ew jî Hayko Weke mamosta, weke çi yani misalekî jî bidî. Misal em hatin Santîgin semînarek helbestî wêjeyî çêkirin spas ji wir. Bawer bi kar wir. Yani wek nimûne wek Besîna Adnanî pêşî. Wek ha yani rastî ne taban ez dêna tim jî bêjim. Cûreyek helbestê û em miletekin bera hev. Bera hev ez pê re lê kesê tîpekê kurdî binivîsî ez pê re. Û ez rexneyê lê lê nakim lê îca gerek em li hev dû rûnên em bên a seras kîjan a payebilind kîjan a dûr kîjan em ji hev derxin. Ne meqûl e em wilo kişî serbeldayî bikin na. Di vê pirtûka xwe de me îca tiştekî balkêş ne min got gerek. Em îca em di qonaxek azadiyê de dijîn a fikrî. Îro ji bo ez muxala li cem min tune ez wek kurdekî nivîskar qeyd ji mejiyê min tune îro. Ez li Swêd dijîm qeydek ser mejiyê min tune. Qeyd ne partî û ne dewlet e û ne ne ne. Çima ez îca xwe mijûl nakim bi pirsnî heta îro cewab jêr bersivê wan tune. Ez îca dibêm wek nivîskar, wek kesekî kurd çima ez ser xwe nasekîm û ez ez ji vê pirsê ez hewl nadim ku ez bersivê bidim. Min bersiva Bersivek min daye di di çi helbestvanî kurd heyî ew pirs li cem û bê bê bersiv mixabin. Min wek helbestvan min ji gelek helbestvanên navdar bipirsî cewab ez ê bêjim. Min ji Seydayê Tîrêj pirsî rehma Xwedê lê taban Bi xenî an tarîf û helbesta wî bi rastî ne paye bilind e, yanî gelekî jor e, gelekî. Min ji Seydayê Mehmûdê Sebrî pirsî, helbesta wî gelekî, gelekî, gelekî paye bilind e, Xwedê emrê dirêj bide hîn li Hesekê dijî emrê wî 83 4 sal. Lê bersiva wan û mij gelekî din in. Mij Salihê do pirsî wek mê ha ez na yanî helbestvan tev lê pirsî. Lê ez di tecrûba xwe dibêjim min pirsî. Bersiva tev da mixabin tu ola me wilo yanî me jî wek te girtî tu jî wek me bibû. Bersiv min digot ez çilo bi şeklekî akadîmî min bielîm helbestê. Di di gola yani tev da me girt ji berî xwe tu jî ji me bigir wê hinek ji te bigirin lê ev ne bersiv e. Ez ê mijûl bûm bersivek divê. Bersiv wek me nimûna seqafeta me erebî em di nav ereba de em zanin yani karê wan çilo yî pê. Ereba ji helbest danî bê bê tefîk. Heta Ferahîdî hat ji wan tefîle da. Yani tefîle ser helbestî berê hebû. Eserî xwe didan hevdû wan jî. Wek em ana heta îro didin hevdû ê ereba jî heta berî 600 salî wilo didan. Ferahîdî çi kir? Nimûneyên ji helbesta anî ê Entera û ê filan û ê elan anî danî ber xwe û behremendiyek wî kir wî rêz kir ekîd teknolojiya li cem wek a li cem me îro hey tune ew li cem wî belkî qelem jî gîha 10 behrê behrê erebî çêkirin 16 behrê erebî çêkirin Ew behrana tefîle jêrdanî, ew tefîlaya ana akademiyê ereba tev danî tên xwendin, ew şi'raya tê elimandin bi rêyek akademî. Ev behraya tefîleyê ev in ku tu dixwaz bibî şair, wan hewz bi, li gor vê tefîleyê tu bû şair. Hela hest û kî divê te heye. Me tiştek çêkir ez lê mijûl bûm ji 2017. Ez giham netîcakê min ser 235 helbestî min lêkolîn kir û min veçirand yanî min qetand. Ew teqtîa seqafeta eglebê me erebî. Me a kurdî a xwe taban me yekê qetandin, me yekê perçe kirin. Ê Melayê Cezîrî, ê Ehmedê Xanî, ê Siyapoş, ê Feqê Teyra û hevalbendî wan. Ev ê ê kevnar ji 1000 salî heta 600 salî. Ez giham netîcakê min navê wan min tiştin ez giham tiştna min navê wan kir zêrîniyê helbesta kurdî. Bi rastî min navê ya ereba tefîlat ya em got wallah her tiştê me jê ereba rasttir û çêtir e. Bera navê a min jî a min çêtir e. Tefîle ji fiil hatî ji kar hatî. Kar avlê çêdike kar e, pirtûkê çêdike kar e, tu zibaliyê dike kar e, kar e. Tefîlat ji fi'la. Îca her tiştê wan mustef'ilun, fa'ilun, fe'ulun, mefailun, mutfa'ilun, mutefa'ilun ji kar yanî gotina kar pêwîstin ferahîdî pêwîst kirin tefîlat helbesta kurdî. Min got nav jî beran jiyê wan bi gelkî xweştir. Min navê wan kir zêrîn ji zêr zehebî yani. 19 tefîle îca bi erebî tefîle min kirin zêrînî taban îşê min ji erebî tune û ne wek hevdû û naşibin hevdû ebeden. 19 min çêkirin ji wan 19 neh çarînî ne û şeş sêyînî ne û sê cotcot in û yek tek in. Piştî ez giham vê vê berhemê min tac min dît, min şand ji çend zanyaran re ji wan Deham Ebdifetah, Xwedê emrê dirêj bide, zanyarekî kurd merûf di lîkolînê ziman de li Amûdê dijiyan. Xwedê tenduristiyek pak bide. Min şand jê re şeş mehan cem ma û Enes got te destê xwe xistî qula mozê. Zilamê mezin in. Seyda min got tu am tu azadî te re heta divê bavêj ev lêkolîn ne xercê tu çap. Piştî şeş mehan got ne bes çap bik got gelek pirtûka jî bike. Ji ber bi rastî tiştê te kiriye çima Kurda heta ana nedikiriye. Tenê lê yanî ez dibêm lê mijûl nedibû. Lê ji hunermendek di Kurdan têne bû. Ekîd na. Pir in. Ê wek Ebda mesela. Ê wek Seyda Mehmûd Sebrî hene. Ser sekiniyê. Lê negiha netîca. Min jê dipirsî Mehmûdê Sebrî pir zanyar di serê helbestê de. Helbesta terazûkirî çar dîwanî pê hene. Seyda min got çima kara nabe? Çima karek nabe ji helbe ji fêrkirina helbesta kurdî? Digot tiştê me kir baş hûn ji xwe hûn bikin. Em ji mir necar şagirtî Ev pirtûkaya ez dibê gerek helbestvan bixwîne navên yekî Baweriya wî bi helbesta kurdî neyê ew cuda yî, lê ê bixwaze helbesta terazokirî binivîsîne ji helbestvana taban ne ji kesê bixwîne wê bibe helbestvan ekîd na lê ê helbestvan bi taybet ê bi helbesta klasîk datîna movik bixwîne şert û mercê pêk bîne wê helbesta terazokirî a bav û kala a serrast a durist. Di dîwanên pê hene bi helbesta terazokirî û di do bi a movka min got ez çap nakim wek Adnan. Seydayê Mehmûd Sebrî piştî ez fêrî terazoya helbestê bûm min got ez a movka çap nakim ji ber tu dixwînî bi rastî cudahiyek wek a azad û a movka tu dixwînî çawa a movka terazoyek musîqek tê de heye qafî tê de heye ne wek a azad yanî alel eqel hidûdê wê hene û qafiya wê jî heye. Çiqa navbera wan a hur, a azad û a movka çi qeysî pir in, wilo navbera a terazo û a movka jî wilo pir in. Yanî naşibin hevdu. A resen a eslî a kurda bav û kala pê danî helbesta terazokirî. Di nerîna min de gerekê çi helbestvanê kurd hebe, ji ber em ê dîs bêjin seqafeta me erebî ye bi fewre na bi mijûlê em vedigerin ereba na ereba helbestvanê wan dikaribê serê 95% helbesta a tefîle zanin. Raidê helbesta hur Nîzar Qebanî di nav ereban. Lê a têra xwe bavê xwe a tefîle zanîbû û danîbû. Piştî jê îşba bû, têr bû, nas kir ki yanî têra min a. Bera qafî min girê nedin. Bera ev tefîle min girê nedin. Ez ê bêtir hermê lê helbestvanê helbesta Nîzar Qebanî dixwînin fenêd helbesta xwe dikin li cumhur. Helbesta helbesta tefîlê Amûdî datî. Min ne yek û di do ji helbestên veçirrî helbesta tefîlê ya ser behrê bes ne bi şeklekî klasîkî datînî. Çar gotina, du gotina, sê gotina, heft gotina di bin hevdû datînî. Lê helbestvan ku dixwînê taban fenek şer'î ya ne ku xiş dike na musîqa tê de yî qafiye eltîzamê pê nake qesda Gerek tu têr bibî ji helbesta xwe yê resen wek helbestvan. Berê ereba helbest helbestvanê xwe dişandin temwîl didan wan, zarokê wan xwedî dikir, mayê çavê temwîl çû seyre nedan wan, debar didan wan û zarokê wan xwedî dikir, nimûne ji wan re dieminandin, ew dişandin bergê. Digo her zimanê zelal li bergê. Zimanê zelal û di bergê di fikrê zelal jî. Mebesta min ji vê gotinê gerek em wek helbestvan ji helbesta xwe bav û kala a a payebilind bielim û helbestekê di dua û bîsta deyn tu jê razî tu jê nerazî deyn Tê helbesta a azad tê gelekî bi rengekî pir xweş bidê. Pir. Wê musîqa jî tê de hebe. Yanî piştî tu fêrî helbesta xwe terazo bibî, helbesta ku di do 10 û 20 de danî, her îca agê hestê te tê mirtah ne. Bi zelalî Ednan got ez divêna ez mirtah. Eger fêrî terazo û her helbesta xwe deynî wê ne vê şêweyê wê bi şêweyekî xweştir bi gelekî gelek. Ji ber helbesta a azad eger ne helbestvanê wê bixwîn nayê. Yani ez helbestvan ez helbesta Adnan Aras bixwînim ez ê nexwînim. Ji ber ê wî di mejiyê xwe de yani di laşuûr de Muzîkek jê xuliqand. Wî, yanî di xwendinê, wê wê kîtê dirêj bike. Ew dirêjbûn û kurtbûna gi edayê gelek tişta pê çareser dike. Lê wextê ez wek helbestvan ez helbesta yê bixwînim ez ê nas ne sir im, ez sirî nebirîm. Ez ê wek gotina bixwînim. Wê em ê vegerin pirsa bediya. Cudahî orta vê vê nivîsê. Û gotarê çî? Ev çend gotin in, mebest jê yanî hestek rijan ser vê semînarê danî gotar. Adnan jî helbestek ser vê vê semînarê danî. Cudahî orta wan di Kurd îro ha di nav nivîskarê me Kurd tune. Yanî Bedîa îro raporeke ji xwe ser ser Facebooka xwe deyne bi zimanê Kurdî ser vê vê çalakiyê wê deyne ne 20 xêz danî. Adnan jî helbestvanekî helbesta azad da. Wî jî ser vê semînarê danî. Wî ew jî çend xêza deyne kî wê jê kî wê wê navbera wan kîjan helbest û kîjan gotar. Tenê roqifandina di bin hev digotin yanî lîska helbestvanê çar gotin, sê gotin, du gotin ê gotar wê xêza xwe bikin. Ji te dî ku kitêbê giştî ne lê ji bo wî xwe xwî. Wê çavê nema kes xwî. Ez hêvîdar im ge sûde ji berhemê bê dîtin. Min li Kurdistanê çap kiriye û min da gelek nivîskara ku bixwînin. Min got bixwînin berî tewzî'ê bi rastî min ne gelek jî çap kir ji bo vê sedemê. Ji ber berhemiyekê yanî berhemek ne normal e. Tiştên belkî belkî ana têbînî min ji mir bê ez çareser bikim. Yanî şaşitiyê min hebin ez çareser bikim ne şaşitiya imla ya na na şaşitiya mijûl a fikir. Min da geleka. Mixabin îca ev jî di me de heyî spas. Ya axî min dayî ez ne ji bo çim bibî spas. Ebeden. Bê min xwend zêrîniya a deha gerek nebe. Û niya min ev e. Yanî rexneya min bi ji bo em karekî em vî karî pêş bixin. Lê gimidakeke ku spas û tedbîr çep xistin min nedayî ji bo çepka. Lê înşallah wê bê û wê rexne bê û em ê çareser bikin. Taban ez di wextê ez bê em ê çareser bikin ne yanî ez zanim şaştî tê de. Lê ez bi hêvî min ku hinek efkarî xweştir bidin min û ez çareser bikim ez taban mestir carê bidim. Ez hêvîdar im bigihê heme helbestvanê Kurd bi taybet helbestvanan û jê sûdeyê bigirin û Doktor Şiyar Sêman ê wî nas dike li Enstîtuya Kurdî li Stenbolê wêjeya Kurdî dide. Wî pêşgotina pirtûkê danî berî çendakî telefon vekir roja çap bû ser Facebooka xwe danî got ka îca ji me re bişîn ji bo em yanî em ji xwe re îca çap bikin ew stadê wêjeyê min got na bixwîn û rexneyê xwe bik û min dayî gelka rexneyê xwe bikin merhela dawî ye nêvan kar. Ji bo em nekevin şaşitî piştî tevir û şaşitî hew çareser bikin. Xwezî em vê derfeta xweş ji xwe re îstiqlal bikin û em ne tenê ez vêna dibêjim ne ji helbestvana tenê re. Ji me tev dargirêkek di ku de hebe, pirsgirêkek di ku re hebe, xwezî em bihawilînin em çareser bikin û saeta we tev ra xweş ez ê bi dawî bikim bi helbestekê û Em ê piştî helbestê ji te çap Çav bi navê Na. Ha belkî. Helbestek wê rojê taban min tişkî din jî hazir kiribû la kurba xwe jî bîr kir ji ber ez nexweş bûm. Ez mijûl im bi xeta bi fen el xet el erebî. Min 50 lewhe dor kir vîdye min got ez ê biraşim. Wilo ji bo te'ba we hûn ê lê binerin lê mixabin min laptop ji bîr kir. Îca wê di Facebookê de min belav kiribû helbestek. Ez karim ji we bixwînim bi dawîkirina Wî jî dor. Yek du yek hîs. Serokên partiyên Kurd Şaxa Keyxisroyî zêrîniya çi zêrîn in çi zêrîn in bi erebî behrê filan tefîla wê ev e. Yanî Kurd karin wilo bikin. Ez di Facebookê datînim ji bo helbestvanên Kurd wilo bikin. Û dûr li hayko dê. Lê ev a bav û kala a miletê Kurd ev helbest. Ez wek şêwe dibêjim ne wek fikir. Lê mijar di çi datînim. Serokên partiyên Kurd Serokên partiyên Kurda cegersozek nebû peyda. Li Rojavayê Kurdistan çima ev doz we jê berda? We xapandin welat û gel, penaber bûn ji ber derda, firotin ev welatê pak li ber çav û li bin perda, we karê qenc nepejirand. Xerabî tim we bernedda, we em xistin xewa mirinê. Ji bo dolar we doz berda, we em birçî û tî hiştin. Ne bes bûn deh kirin zêde, we hejmar kir 119. Ji yek makê ji wê vir de. Debêjin bo çi hûn çêbûn. Debêjin bo çi hûn çêbûn. Ne ev bû ya em in benda. De bêjin bo çi hûn çêbûn, ne ev bû ya em li benda, belê rojek ji nêzîk tê. We asê kin di hundir de, eger bêjin we bêbext no, nebêjin va sixêfek da. Eger bêjin we bêbext no, nebêjin va sixêfek da. Mirin xortên wekû paşan, ji Kurdistan re can fîda. Mileta pê we dilpak in, mixabin bûn wekû winda. Nizanîbûn li pey kê ne, nizanîbûn li pey kê ne, xuya bûn şubhetê kunda. Fedî qet pê ne, fedî qet pê nehestiyar in. Dirêj qul nake we ji rû da. Çi çerme gewd û laşê we? Mirov in na, bi derbê da xwezî hûn tev bi qurban ban. Ewî xortê di ber we da yeko yek hûn bi piçpiçiyan. Ji birçîna ji ber derda we talan kir omîdên gel. Ji rengan we tenê reş da. We bêrîkên xwe dagirtin. We bêrîkên xwe dagirtin ji rengan We bêrîkên xwe dagirtin ser û pozê xwe pê hilda Çi bêjim ez herî kêm e belê bes in ji vir wê da Gelê min zû li wan rabin Rekeh cê wa ye her tev da Xwedê Kurda biparêze bipişkin yê di balê da. Bipişkin yê di balê de û spas ji guhdarên û spas ji hatina we tev darê bi rastî dubare ez ê bêjim ez gelekî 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 kêfxweş im. Ez wek li Hesekê min maşallah Rûyî geş we xwestandî û spas dubare ji Zafer û Şiyar Salah û ji we tev dar yek. Ziman dikare rolê jî xwe te rabû. Ev tine xweş bû tu wilo goşta kirî. Baba Xwedayê wextê qesîde got wextê iştexîlî. Yani wextê iştexîlî ser wê. Wextê iştexîlî em şey bine ji webekî wilo tealî me ji wan ji tealî. Wextê got şehr got wilo dîsa jiyan heke. Ev ferq nav ziman û helbestê şehr. Gotin ku kitabên wan heyî gelekî nav û deng in. Niyet û tişt hebe tişt tê zanîn. Divê ferq nav ziman û şehr çi ye? Dibêjin wek ferq di nav xor û erotîk e. Yanî ziman xor e, şi wextê bû şehr û erotîk e. Yanî nazik dibe. Tê daqurtandin. Lê ema ziman, ziman tenê wek ziman tê xwe dike, ew hewcî yekser carna jê derê wilo tê çareser nabe. Yanî mero wilo nexewişkekê lê dibê ji qetlê ke ev îca şolê desteyê fermî ne û hewcê ku peran e, hewcê xelkê pospor ê mutexessis tê de karibe li ser bisekine. Hîn zimanê kurdî giş tiştê me kirine giş me kirine şexsî. Seydayê Tîrêj pey ez jî dostê min jî bû gelekî min jî ez dikira û Seydayê Tîrêj belkî di heyata xwe giştî 20 kitêb nexwend. Yani kitêbê hebû wê bixwîne ne ew kitêbê hebûn 40 kitêb bûn û ew 40 kitêb xwendine û ema ge pêş bixe yani xoşkirîn û pêşxistin û lêgerîn û hewlo ev ne wê mechûdek wê bê kirin ca wê hezar hebê wek enes bikin Wê vî zimanê hebe wê dû dîca ê vî şixulê wan ca yê wer rajin van ca bo usûla wê wê pêş bixin. Lê derdê zimanê kurdî derdekî giran e. Ana Siteya Stenbolê baş dişixule. Li Kurdistanê jî dest pê bûye, li Kurdistana Iraqê jî li camiate ev şixulê ca Li a Uppsala baş dişixulin, li a Parîsê baş dişixulin. Gelek mecbûr e. Lê ema heya kengî welatê me çênebe, berî welatê me çê bike tu carî zimanê me nagihê asta e. Em wilo va qelişta dikin ji bo nemirin. Yani ji bo heya çêbe her. Roman ew atê bi rastî ew bi rayê mutexessis lazim bixwînin yanî şer île ew bixwînin wekî ne şer dê a roman deng tê Ferhat ne? Deng tê Ferhat. Nizar û Ferhat jî deng neçûye tê. Roman roman di dora Kurdî de kêm e. Yanî bêtir terkîz kirine ser şi'r. Newro û şi'r nema yanî di Ewropa de cem Kurdan mayî, cem Rojhilat mayî û cem Afrîkya mayî. Lê ema di Ewropa de kesê ji we karî min navê 10 şairê modern bêje ana Ferensa mesela ya li Londonê Parîs li Brîtanya ya li Amerîka berê her rojê 100 şair derketî bûn seyir. Heya berî 25 sal. Ana bûye zemanê. Tiştê girîngtir hene ew pê li bikîne ême jî kê tiştekî me dînîn em jî bi şehrê û şortaya wan. Ne yanî qeza me çi hesib derdê wan e. Derdê miletê wan wextê wilo wilo asê bûye nema şe'r kare wê gewde bike. Mecbûr dirin rîwayê. Ême hîna em derdê me hîna nêzîkî wê nayê berbi teqlîd bike. Ji bo wilo cudakirin heye. Yani cudakirin heye. Hîn wê şe'r cema hîn karibe xwe bibe mirêka derdê me li der najdera. Lê ema diya hatî guhertin ana ziman nema wî zimanê ew tefsîrê wana nema wî lazim be pêşerojê de. Ana bûyî tişiro ziman kêm bibe. Bûyî ca ti jî dianî ger vê dizanibe em ê ku werin nema valan e wilo wexta kitêba bixwînin û ewilo wana ji wan neder. Çarê xwe dibînin. Di ziman de jî û di dan û sendinê de jî û di sûretê neh de jî dibe kesî ku heger em wilo jî nekin, em nebin wir û em wir pêş nexînin, em pêş ve naçin, yani em ê bimînin wek berê. Yani gitti wek feydayê tîreyî çêbê, tu pêş neket, yani em çi feyde jê nekin. Fe Erebistan heme helbestvanê mezin. Divê merov mejiyê torevanê Kurd ê ku mijûl dibe di afirandinê de azad be. Mejiyê wî azad be. Ema şi'rê wî şi'r şi'ra azad tune ye. Ew hinga wilo naçiwa bê. Ema tek texesusî wî tiştê navê şi'r el-hur. Şi'r el-hur yanî mana bên rîbat ne heqîqî. Şi'rê ê ne tef'îlê bû. Ew şi'r el-hedîs bû ê modêrn. Îca ez hêvîdar im ye wek hûn we tiştek fêde kir ji her du mêvanê me yî gelekî giranbuha ê ku pirsê wana hebin mamoste kevin. Pêşî bi Simko. Spas. Ez ê bi piştî biaxivim. Mamoste bi rastî karekî gelekî pîroz kiriye û ji min re ez ne zêde helbesta dixwînim bi rastî bêjim ne bi kurdî ne bi erebî ne bi farsî. Lê min nizanîbû ku rêbaza helbestê jî heye. Mamoste got ku têlêkolînî gelekî li ser. Balkêş bû. Bes niha em ê bêjin wê li Kurdistana Başûr yanî destgirê wa û cemaetê wa ji zû de hene. Gelo rêbaza wa ya helbestê nîne yanî vî karî de nekirina anî ji ber ku bi tîpê erebî dinivîsên di wir de fedayiyek heye. Kerema xwe guhdarî bikin. Mixabin tune. Aya cemaetê wan hene û fermî wêjeya Kurdî didin, doktora di wêjeya Kurdî pir li Kurdistan. Lê ev mijar çareser dibe. Yani di ba Erebî dibêjî yani nimûne ba Erebî tefkilatê Erebî dikîn, ba Farisî tefkilatê Farisî dikîn. Mixabin îcar pirtûkek yek ji jêderî min xwend ji bo vê pirtûkê, ji bo vê derbarê vê pirsa de. Keçikek Kurd ji Kurdistana Başûr, ji Başûrê Kurdistanê pirtûkek 300 û hinek rûpel bû. Şirove kiribû zimanê helbesta dagirkeran a Farisa a Ereba gotibû yek ji gotinê wê Farisa 600 bi 600 rengî helbestvanê Farisî kare helbesta Farisî deyne. Ê Erebî bi 200 rengî kare deyne. A bi zimanê Kurdî dabû. A Kurdî qal jî nekir. A Kurdî di vê pirtûkê de. Min cedawil çêkirin, xanxan min çêkirin, 430 rengî helbestvan dikare helbest. Taban ev cedwel tune. Li 430 taban gelê min bixwesta wez ana dibêjim wez mesûlê gotina xwe. Faris dibêjin 600 rengî karnê ez karim milha ne milha biedilînim ez bikim 700. Yani qeza gotinayî tune bûye û weke Tune. Tune. Ez karim bibêjim lê min danî di pirtûkê de 430 ana min bi nav kirine lê nedariya wê min gotî bes. Bixwîn pirtûkê tişna tê bibînim. Başa parça dedik destûrê bide. Kim de Danûstandin helo bi Pena Kurdî re çêbû çêbû. Nake Enes. Pena Kurdî danûstandinê te bû heye. Pena Kurd. Pena Kurd. Pena Kurd danûstandinê min bi wan hebû lê îro tê. Bêsbaq lê hebû. Tu hebe baş in. Çünkü Lê hebû jî. Sultan Rastîya ew jî înteresan e ji me behsa şer kesiş her tim ez bixwînim. Ez do Ewropa me lê tê bîra min min hiş zimanê erebî nekir ji ber şerê cahiliyê. Wextê ku ez gihame ser qibalî min hiş zimanê erebî kir. Ez ê weke dê erê rast e qafiye wanekê lê basê nizamokim ya serbest bêhtir digihêne min. Lê herçe tu behsa erebî qafiye dikir weke mefhûmekî têgihê ji şer heye yê cîhanî. Yani em mecbûr in herçe xwe bixwazin pare bare bikin yanî Faris e Tirk hene ji bo em biwirin ger misin heye Swêdiya hene yê dî yani herçe dîsa em xwe bikin muqarene yê erebî wanekê dikin. Gelo te diyê Swêdî û Ewropî jî te dîtiye? Yanî Farisî, Tirkî jî te xwendiye heye te jê tu jê agahdar î ev pirsa yekê. Yek yek. Baş. Dema min pirtûk amade kir a Farisî xwendî ji ber bingeh bingehên me û a Farisî yek û bingehên me û a Erebî yek afeta me û Erebî bi sedê helbestan has kir. A Swêdî bingehê me û wan di helbestê de ne naşibe lê a ji min lazim pênc ziman. Yunaniya ket û Sanskrit û Erebî û Farisî. Ê bêtir nêzîkî min wek Kurd Farisî û Erebî. Me ew têra xwe xwend û min perçe kirin jî. Lê a mesela Sanskritî gel ji min nelazim û ew zimanekî cîranên kes pê naxwe. Swêdî tewle bingeh. Ser di kitêba xwe behsa şairê Kurdî dike. Yek jê Soranî. Te şairê Soranî jî te ders kiriye. Ji ber gorî dîtina min edebiyata Kurdî û te şîzofreniya, înfîsam fî şexsiyê heye. Ez di zona başûr mêzin yekî nivîskar behsa şairê Kurdî dike li bi Soranî. Hemû tiştê Soranî. Lê me kenalekî dî bi Kurmancî peyvê behsa şairê Kurdî û helbest. Lê ew qet tam Her du in hev belkî carna em kurmanc em ji soranî fêm dikin ew bi yekcarî ji me fêm nakin. Di wir de ew înfîsam şexsî di zimanê me çi ye çare bê. Ne ne Yani ji ber ku her du yanî weke bêje ew behsa soranî dike û yê dî behsa kurmancî dike. Ne ana tekî me tiştek got gelekî giring bû. Evaya karê Dezgeha karê tesîsat. Serwa ji hev nîne. Ez karim çi bêjim? Ev ev pirtûk li ser helbesta latînî a Başûrê Kurdistanê ne şerê soranî min nekirin dînê erebî de tercema wê ehdê heyî ehdê heyî. Dinyayê de me Kurdî Kurmancî û ev jî bal kişaşke gelek nivîskarê Kurmancî ne. Yani em bêjin Kurdî Kurmancî wextê ez bixwînim ez zanim we Soranî ne. Kurdî Kurmancî. Çima? Em bi latînî latîn ev rêbaz a zimanê Kurdî Kurmancî latînî. Soranî ne. Lê Soran karin nefsa vê rêbazê sexwe. Welakin zanyarek zimanê Soranî bi tîpê erebî ye. Ez nezanim. أنا جامعة أربيلة بكلمة شو مثلا صور يعني هيك اجتهادات Kerema kerema خلاص ايه انا diyarî محمد ساداوي محمد ew nebe yakê محمد وبرسنا من وين شغله عليك كثير بس دقائق خلاص ليش بس اني يعني قلت تماما كارجل كبار يعني زمان يعني مروج مروج زمان عربة قايوان زمان قلنا فعل يعني قلنا غير بالانجليزي يعني كردي دبي لكاي الشعب التفعيلة يعني نج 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 لو ما نتشياتي بس شعر تعريفه وزمان انجليزي ده زمان اسباني ده شعر ليش تيجي وكار يقول ناري ناري فعل. لما نار بخد دينه ده ناري زيرين ناري زيرين أو وجه النار وهبوط سوريا. يعني زيرين تقال كرمبيلة تقال طيارة زمان هو تدريدان تو زيرين دينه تو وقت سازن وقت شو بيجي ترازو. موسيقى. آه. وزن. ليه أو زيرين يعني خوش وجه خوش ليه يعني قيد وين بتشكي ولا كنت بتشكي سر وسط هيك مثل ليكر ليكر سازي. يعني زمان تيجي بيتج قلت لك ثاني تنافر طبعا طبعا مارين جوني. جوني جوني بكتوراني كنت نايجرا برنامجي كريستيانا. فهمت شو؟ أو ثاني بتشكي تيجي لو تتصور بلام شام. Zan ev tenê ji bo çîzî yani mefesta çêkirina zêdîna şikî îşê wê û lêker vekirin terceme a erebî lê tenê terazoy ji min lazim موسیقى ji min lazim ji çi peyvê Kurdî ez darişt dariştina ji çi peyvê tenê musîka wê jî min xwest îca ew gotin ca ereba hat tenê خوش بقولوا أصلا أنا كذا دوج من أنا يعني ما انت مرة انا انا من وين؟ هي وين؟ وين؟